Bonsoir. Ce soir, je vous propose un conte issu des contes et légendes du Languedoc. Les Majoufles. Mes enfantés, nous disait mon grand-père en occitan. Savez-vous pourquoi il y a tant et tant d'arbouses et tant d'yeux épineux à travers la garrigue? Et savez-vous pourquoi, au fond sombre de la combe, où dort le gouffre d'eau morte, il y a toujours un saule qui pleure, un saule toujours accompagné d'une longue piboule, c'est-à-dire un peuplier, une saule qui pleure, une piboule sèche et maigre, tout à côté d'un arbre mort? Eh bien, je vais vous le dire. Écoutez bien. Il était une fois une veuve qui avait 2 filles. La première était sa fille à elle et de son second mari. L'autre, la malheureuse, n'était que la fille de son premier homme qu'elle avait épousé, veuf, et qui, hélas, était mort. Sa fille à elle, et elle était laide et bête. L'autre, elle était jolie et gentillette comme un sous-neuf. Sa fille à elle était encore plus niaise que laide. L'autre, elle était encore plus gentillette que jolie. Sa fille à elle, pour une paupière d'agace, c'est-à-dire pour un rien du tout, elle pleurait sempiternellement. L'autre, à la plus petite fleurette, au plus petit rayon de soleil, au plus frêle chant de petits oiseaux, elle riait des aubes claires à la tombée de la nuit, et même dans son sommeil, elle souriait encore au paradis. La veuve, elle était maigre et sèche comme une piboule, et elle se séchait encore bien davantage à voir sa fille pleurer comme une niaise et l'autre rire et sourire comme un petit ange. Son mari, lui, il était épaulu et il était barbu. Il était épaulu comme un ours et il était barbu comme un bouc. Il était aussi niais que sa fille et jurait tout le long des jours de voir sa femme se sécher, sa fille pleurer et l'autre rire et sourire. Avec cela, vous pouvez imaginer la vie que la veuve, son mari et sa fille faisaient endurer à l'autre si gentillette et si joliette. Chaque fois qu'il la voyait rire, la fille trépignait à force de pleurer, l'autre jurait en secouant les épaules et la veuve administrait une volée de gifles à la pauvre petite. À la maison, la fille de la veuve, tout lui était dû. À l'autre, rien du tout. La première, si elle faisait un rot, c'était une merveille. Quant à l'autre, elle aurait pu parler de perles, elle n'aurait jamais été qu'une fille de rien. L'une était vêtue comme la reine et se nourrissait de tout ce qu'il y avait de bon. L'autre, nue pour ainsi dire, devait se contenter des épluchures. Bref, il arriva qu'un jour de décembre, ce fut l'anniversaire de la fille de la veuve. La pleurnicheuse eut envie de manger des fraises. On était en décembre. Elle déclara à sa mère: Maman, je veux des majoufles. Des majoufles? Mais ma petite, il n'y en a pas. Ce n'est pas la saison. Je veux des majoufles. Je te donnerai des oranges, ma petite. C'est le moment. Mais des majoufles, je n'en puis en fabriquer. Je veux des majoufles. À cet instant, l'autre, plus jolie que jamais, entre dans la grande cuisine, toute chargée d'un fagot de bois pour faire un bon feu dans la cheminée. Ah, te voilà, fainéante. Eh bien, tu vas me chercher des majoufles et ne reviens que si tu les rapportes. Et elle accompagna ces paroles d'un revers de main
qui manqua de renverser la pauvre fillette. Sans dire un mot, la petite s'en alla en retenant ses larmes qui perlaient à ses longs cils noirs. Elle s'éloigna et gagna la garrigue en entendant gronder à ses oreilles les jurons de l'homme et de la veuve. Elle marcha longtemps à travers la neige et les giboulées, à travers la bise et la glace. Elle marcha longtemps, longtemps. Et tout en marchant, elle songeait. Mais où irais-je donc, pauvre malheureuse que je suis, pour chercher des majoufles? Car elle savait bien qu'il lui serait impossible de retourner à la maison si elle ne trouvait point de majoufles. Et tout d'un coup, la lune s'est levée, la garrigue s'éclaira comme en plein jour, des oiseaux se mirent à chanter et sont venus se poser sur les épaules de la fillette. Puis ils s'envolaient en faisant signe de leur petit bec pointu. Et voici que la garrigue se mit à se couvrir d'arbres qui, parmi la neige blanche, portaient de grosses majoufles rouges. Les petits oiseaux chantaient comme s'ils riaient et chantaient. La petite ne sentait plus du tout le froid ni le vent. Elle ramassa dans son tablier toutes les fraises tout en chantant dans la nuit claire comme le jour. Elle s'en retourna vite à la maison et la veuve, son mari et la fille n'en pouvaient croire leurs yeux. Ils mangèrent les majoufles à s'en étouffer. Il te faut y retourner, fainéante. Tu as pris tout juste pour nous faire envie, vilaine coquine, et nous irons avec toi pour savoir qui te les a donnés. Arrogante. Mais personne ne me les a donnés, répondit la petite. Je les ai cueillis sur les arbres. Tu nous prends vraiment pour des oies? Ou alors tu es une sorcière, mauvaise graine de bohémienne? Allons, zou, marche! Allez, marche devant, vilaine bête! Il faut savoir qu'en ce temps-là, le bon Dieu n'avait point encore créé ni les arbousiers et pas davantage les yeuses. Dans la garrigue sèche, il n'y avait que des cades et des genévriers éparpillés au milieu des tas de pierres. Il fallut donc que la pauvre petite retournât à travers la garrigue d'hiver, sans manteau, sans fichu, dans le froid glacial de cette nuit de décembre. Et la veuve la poursuivait, en lui pinçant les bras jusqu'à lui faire venir le sang. La fille de la veuve lui lançait des cailloux pointus sur les mollets, et le mari de la veuve y jurait au-dessus de sa tête. On aurait cru le tonnerre du diable. La pauvre petite, elle cheminait, elle avait perdu son rire et ses yeux se baignaient de larmes, elle se baignait de larmes, c'était des perles, des perles avec le froid. Elle se mit à courir pour fuir les ongles de la veuve, les cailloux de la fille, les jurons de l'homme, et ne s'arrêta que lorsqu'elle fut à bout de souffle. Et exténuée, elle se laissa tomber dans la neige toute blanche. La veuve, derrière, avait voulu lui tenir pied, mais quand elles eurent dépassé le gouffre d'eau morte du fond sombre de la combe, voici que soudain, une multitude d'arbres couverts d'épines se mirent à sortir de terre, à bourgeonner, à grandir, à pousser des branches dans tous les sens, si bien qu'en quelques instants, ils eurent recouvert la garrigue tout entière. Et la veuve, elle eut beau se défendre, se débattre, se baisser, se glisser, elle finit par demeurer prisonnière au milieu des épines. Tant et si bien qu'il lui fut désormais impossible d'avancer ou de reculer. Et bientôt, elle ne put même plus bouger. Son mari, épaulu et barbu,
À coups d'épaule, désespéré, à coups de barbe hirsute, essaya d'aller un peu plus loin, de percer l'épaisseur toujours croissante des épines, mais il eut beau foncer comme un ours, buter comme un vieux bouc, peine perdue. À son tour, il fut pris de tous côtés, enserré, enveloppé, si bien qu'il dut s'arrêter. Comme la veuve, il s'immobilisa et ne bougea plus jamais. Quant à la fille de la veuve, elle s'était plantée au bord du gouffre de morte. Cette eau l'épouvantait. Et elle se mit à pleurer, à pleurer, à pleurer. Pleure-toi que tu pleureras. Et finalement, elle pleura tant que la pauvre nièce y resta. Pendant ce temps, la fillette des Majoufles, qui était étendue parmi la neige blanche, s'était retournée vers le ciel où des milliers d'étoiles souriaient gentiment. Elle se sentit si calme et si tranquille maintenant que plus personne ne la poursuivait pour la pincer, pour lui jeter des cailloux, pour jurer comme le tonnerre au-dessus de sa tête. La lune baignait toute la garrigue de sa lumière. Elle était douce, elle était aussi claire qu'en plein jour de printemps. Les petits oiseaux chantaient, ils venaient se poser sur les épaules de la fillette, ils n'en partaient plus, ils sautillaient sur ses épaules et lui apportaient bien doucement, bien gentiment, au bout de leurs petits becs pointus, de douces, de délicieuses, de fraîches majoufles rouges, si parfumées, si pleines de miel. Délicatement, il les posait sur ses petites lèvres, et toute la garrigue autour de la fillette, au clair, était recouverte d'arbres qui, au milieu de la neige, portaient de grosses belles majoufles rouges. De tous côtés arrivaient de petits oiseaux à tire-d'aile qui chantaient et dansaient en voletant. Les petits becs jaunes, leurs fines gorges rouges, leurs élégantes ailes vertes, leurs longues queues blanches, leurs tout petits yeux pleins de rire d'amitié, tout cela dansait joyeusement devant le mignon visage de la petite ravie. Plus jamais la maison noire de l'affreuse veuve ne revit le rire de la petite. À travers la nuit de décembre, la bise murmure en grand secret à l'oreille des petits enfants qui s'endorment en attendant Noël que la fillette des Majoufles, eh ben, les oiseaux, ils l'auraient emportée dans leur saint paradis, il paraît. Et la maison ne vit pas davantage la veuve maigre et sèche, pas plus que la fille pleurnicheuse et nièce, et pas plus que son mari épaulu et barbu. Mais depuis ce temps-là, toutes les nuits de décembre, près du gouffre d'eau morte, au fond de la combe, il y a un saule qui pleure, une piboule maigre et sèche qui gémit, et sur la crête, un orme mort où les chouettes ululent au milieu des yeux épineux qui montent la garde, tandis que les arbousiers joyeux dansent de leurs 1000 feuilles d'argent sous la blanche lune. Et voilà pourquoi, mes petits enfants, disait Moreille Grand, il y a tant et tant d'arbouses rouges et tant d'yeux épineux à travers la garrigue. Voilà pourquoi, au fond sombre de la combe, où dort le gouffre d'eau morte, il y a toujours un saule qui pleure, un saule toujours accompagné d'une longue piboule maigre et sèche, un saule qui pleure et une piboule sèche et maigre tout à côté d'un orme mort. Voilà, donc c'était une très jolie histoire du Languedoc, les Majoufles, et j'espère que cette histoire vous aura plu. Voilà, c'est un tout un début, et
Vous pouvez, si ça vous a plu, me le faire savoir, laisser un commentaire et si vous avez, des suggestions à faire ou même des commentaires, d'amélioration, c'est bienvenu. Voilà, en tout cas, bah, je j'ai adoré ce petit conte et voilà, j'ai voulu le partager avec vous et j'espère que vous aurez passé un bon moment. À très bientôt, au revoir.